La nuit est tombée. Le silence s'est fait, mais pas en toi. Dans le secret de ta chambre, tandis que le monde suspend son souffle, le tien devient court, presque oppressant. C'est l'heure où les masques tombent, où les distractions du jour ne peuvent plus étouffer cette voix intérieure qui murmure, qui accuse, qui rappelle. Tu es là, seul avec toi-même, avec le poids de tes jours, le fardeau invisible de tes choix, le fardeau invisible de tes paroles dites trop vite, de tes silences coupables, de tes actes manqués. Le sommeil te fuit, car comment l'esprit peut-il trouver le repos quand l'âme est en tumulte? Chaque ombre sur le mur te semble être le spectre d'un regret. Chaque tic-tac de l'horloge scande le temps que tu voudrais remonter, les instants que tu voudrais effacer. Tu te retournes encore et encore dans tes draps, cherchant une position confortable pour ton corps, mais c'est ton âme qui est endolorie. Elle porte le poids de la déception, la tienne et celle que tu as causée. Tu ressens cette distance, ce voile qui s'est épaissi entre toi et le ciel, entre toi et la paix. C'est une soif que rien ne semble pouvoir étancher, une faim de pureté, un désir ardent de te sentir à nouveau léger, propre, digne d'être aimé. Tu n'es pas ici par hasard, devant ces mots qui cherchent à te trouver dans ta solitude. Tu es ici parce qu'au plus profond de ton être, une parcelle de toi crie vers son Créateur, même si tu n'as plus les mots, même si la honte te paralyse la langue. C'est un appel muet, un soupir de l'esprit qui cherche le chemin du retour. Cette prière est ce chemin. Elle est un murmure qui vient rejoindre le tien dans l'obscurité, une main tendue dans ta nuit pour te guider vers l'aube du pardon. Laisse la lourdeur de ton cœur s'épancher, car celui qui écoute dans le secret connaît déjà tout. Il n'attend pas tes justifications, mais seulement la vérité de ton âme brisée qui désire être refaite. Respire. En cet instant, tu n'es plus seul. Un espace sacré s'ouvre ici, maintenant, pour toi. Père de toute miséricorde, Dieu de patience et de bonté infinie, c'est vers toi que je me tourne dans le sanctuaire de cette nuit. Je ne viens pas avec la posture de l'homme juste, mais avec la tête inclinée du pécheur qui reconnaît sa faute. Je me présente devant le trône de ta grâce, non pas avec mes mérites, car je n'en ai aucun, mais avec le fardeau de mon existence, avec la poussière de mes errances et la boue de mes compromis. Juge juste et bon, regarde-moi, non pas à travers le prisme de mes manquements, mais à travers le sacrifice de ton Fils bien-aimé, l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Christ miséricordieux, toi qui as connu la poussière de nos routes et la faiblesse de notre chair, sans jamais céder à l'ombre, je t'implore. Souffle créateur, esprit de vérité, viens sonder les profondeurs de mon être. Viens éclairer les recoins sombres où je cache mes fautes, même à moi-même. Je viens d'abord à toi pour la guérison de mon esprit, ce champ de bataille où mes pensées sont devenues mes tortionnaires. Seigneur, libère-moi du labyrinthe des pensées obsessionnelles qui rejouent sans cesse mes échecs. Je suis prisonnier du tribunal de ma propre conscience, un juge implacable qui me condamne jour et nuit. Délivre-moi de la voix de l'accusateur qui me murmure que je suis indigne, que mon cas est désespéré, que ta grâce n'est pas pour moi. Je te demande, ô médecin des âmes, de couper les liens toxiques du remords qui m'enchaînent au passé. Je ne veux plus être l'esclave de ce que j'ai fait ou de ce que je n'ai pas fait. Guéris ma mémoire, Seigneur.
Lave les souvenirs qui sont souillés par la honte, ces images qui surgissent et me glacent le cœur, ces paroles que j'ai prononcées et qui résonnent encore comme un mégot empoisonné. Apaise les cicatrices que l'âme n'ose pas montrer, ces traumatismes nés de mes propres erreurs, ces blessures que je me suis infligées et qui continuent de saigner en secret. Je t'en supplie, dissipe le brouillard cérébral de la culpabilité qui m'empêche de penser clairement, qui m'empêche de voir ton plan pour mon avenir. Restaure en moi une pensée alignée sur l'espérance, une intelligence spirituelle qui choisit de méditer sur ta parole plutôt que sur mes fautes. Que mon esprit ne soit plus une forteresse de peur et d'autocondamnation, mais qu'il devienne un jardin où ta paix fleurit. Père aimant, je dépose maintenant à tes pieds mon cœur brisé et mes émotions enchevêtrées. Regarde les blessures relationnelles causées par mon péché. Là où j'ai trahi la confiance, là où mes mots ont été des poignards, là où mon égoïsme a laissé derrière lui un sillage de solitude et de peine, je demande pardon. Pardonne-moi, Seigneur, pour les cœurs que j'ai meurtris, pour l'amour que j'ai étouffé, pour la gentillesse que j'ai refusée. Je te prie de dissoudre la pierre d'amertume qui s'est formée en moi, ce ressentiment que je nourris contre moi-même et qui m'empêche d'accepter ton pardon. Fais fondre la glace du cynisme qui a gelé ma capacité à faire confiance, à aimer à nouveau sans peur du jugement. Guéris-moi de cette tristesse chronique qui s'est installée dans les fibres de mon être, cette mélancolie née du sentiment d'être séparé de toi. Je te demande de restaurer en moi la capacité de ressentir une joie simple et pure, une joie qui ne dépend pas des circonstances, mais qui prend sa source dans la certitude d'être pardonné et aimé par toi. Remplis les vides laissés par le regret d'un amour nouveau, un amour pour toi, pour moi-même et pour mon prochain. Apprends-moi à me pardonner, comme tu me pardonnes, avec une générosité qui ne compte pas et qui ne regarde plus en arrière. Berger de ma vie, je te présente aussi mon corps, ce temple que j'ai si souvent profané par mes actions, par ma négligence, par l'anxiété que mon péché a générée. Je sais que la maladie de l'âme a des répercussions sur la chair. C'est pourquoi je te demande une guérison physique qui soit le sceau de ma purification spirituelle. Je prie pour mon cerveau et mon système nerveux surchargés par le stress de la culpabilité. Que ta paix vienne calmer la tempête électrique de mes neurones et apaiser chaque fibre nerveuse. Que la tension dans ma nuque et mes épaules, là où je porte le joug de mes fardeaux, se relâche sous ta main souveraine. Je prie pour mes yeux, qu'ils cessent de voir le monde à travers le filtre gris de la honte, et qu'ils s'ouvrent à la beauté de ta création et à la lumière de ta rédemption. Je prie pour ma gorge, souvent nouée par les mots de regret que je n'ose pas dire. Libère ma voix pour qu'elle puisse à nouveau chanter tes louanges avec authenticité. Je prie pour mon système respiratoire, pour mes poumons qui peinent à trouver un souffle ample et libre. Que chaque inspiration soit une gorgée de ton esprit de vie, et que chaque expiration chasse les toxines de la peur et de l'angoisse. Je prie pour mon cœur, cet organe qui bat au rythme de mes émotions. Calme ses palpitations, régule son rythme, purifie le sang qui le traverse. Que mon sang, qui transporte l'avenir dans tout mon être, soit lavé et purifié de toute trace d'impureté spirituelle, de toute mémoire cellulaire du péché. Je prie pour mes organes internes, mon estomac tordu par l'inquiétude, mes intestins enflammés par le stress, mon foie surchargé par l'amertume, mes reins épuisés à filtrer les poisons de mon âme. Seigneur,
que ta main guérisseuse descende et restaure le fonctionnement parfait de chaque organe. Renforce mon système immunitaire, affaibli par le conflit intérieur. Rééquilibre mon système endocrinien pour que les hormones de paix et de joie supplantent celles du stress et de la tristesse. Je prie pour la structure de mon corps, pour ma colonne vertébrale, qu'elle se redresse avec la dignité d'un enfant de Dieu. Je prie pour mes os, mes articulations, mes muscles, endoloris par le poids invisible que je porte. Commande à la douleur chronique de cesser. Descends, je t'en prie, jusqu'au niveau le plus intime de ma biologie. Parle à mes cellules, parle à mon ADN. Envoie une instruction divine de régénération, une réinformation céleste qui ordonne à chaque cellule de s'aligner sur le plan parfait de la vie et de la santé que tu as pour moi. Et maintenant, le ton de ma prière change. De la supplication, je passe à la proclamation. De la demande, je passe à la réception. Je ne me bats plus pour obtenir le pardon, je me lève pour le saisir par la foi, car il a déjà été acquis pour moi sur la croix. Au nom de Jésus-Christ, le Rédempteur de mon âme, je déclare que la puissance du péché sur ma vie est brisée. Au nom de Jésus, je brise les chaînes de la culpabilité, de la honte et de l'autocondamnation qui m'ont maintenu captif. Au nom de Jésus, je brise tout lien héréditaire de péché, toute malédiction générationnelle qui a pesé sur ma lignée et sur ma vie. Au nom de Jésus, je renonce à tout pacte, conscient ou inconscient, que j'ai pu faire avec les ténèbres par mes actions. Au nom de Jésus, je reçois maintenant, pleinement et entièrement, le pardon de mes fautes. Je ne suis plus défini par mon passé, mais par son sacrifice. Au nom de Jésus, je reçois une conscience purifiée, lavée dans le sang précieux de l'agneau. Au nom de Jésus, je reçois la guérison de mon esprit, de mon âme et de mon corps comme une conséquence directe de ce pardon. Au nom de Jésus, je déclare que les accusations de l'ennemi sont désormais sans voix et sans pouvoir contre moi, car il n'y a plus aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Au nom de Jésus, je me revêts de l'armure de Dieu, la vérité comme ceinture, la justice comme cuirasse, le zèle de l'Évangile comme chaussure, la foi comme bouclier pour éteindre tous les traits enflammés du malin. Je prends le casque du salut et l'épée de l'Esprit, qui est la parole de Dieu. Je suis pardonné, je suis purifié, je suis libéré. Maintenant, c'est à ton tour. C'est le point de bascule. La prière a ouvert une porte dans le ciel, mais c'est à toi de la franchir par un acte de foi conscient. Ne sois plus un spectateur de ta propre libération, deviens-en l'acteur principal. Ferme les yeux un instant et suis-moi dans cette vision. Imagine non pas une lumière abstraite, mais une cascade. Une cascade d'eau vive, pure, cristalline, qui jaillit du trône même de Dieu. Elle n'est ni froide ni violente, mais tiède et infiniment douce. Vois cette cascade couler sur le sommet de ta tête. Ressens-la physiquement. Elle sature tes cheveux, ruisselle sur ton front, effaçant les rides d'inquiétude. Elle lave tes yeux de toutes les larmes de regret. Elle coule sur ton visage, emportant le masque de tristesse que tu portais. Sens cette eau de vie entrer par ta bouche et purifier chaque parole mauvaise jamais prononcée. Elle descend le long de ton cou, déliant les nœuds de tension.
Elle cascade sur tes épaules et tu sens littéralement le poids, ce fardeau que tu portais depuis si longtemps, glisser de toi et tomber à terre, se dissolvant dans le néant. Laisse cette eau pure pénétrer ta poitrine, inonder ton cœur. Vois-la dissoudre les caillots noirs de l'amertume, nettoyer les parois de ton cœur de toute trace de ressentiment. Elle continue son chemin, purifiant chaque organe, lavant ton sang, régénérant chaque cellule sur son passage. Elle coule le long de tes bras jusqu'au bout de tes doigts, te purifiant de tout acte impur. Elle descend le long de tes jambes, te fortifiant pour marcher désormais sur un chemin nouveau, un chemin de droiture. Tu es maintenant entièrement immergé dans cette rivière de grâce. Reste là un instant. Ressens la légèreté. Ressens la propreté. Ressens la paix. Maintenant, pour ancrer ce miracle dans la réalité, je t'invite à donner une voix à ta foi. Répète ces mots après moi, à voix haute si tu le peux, ou avec toute la conviction de ton cœur si le silence est requis. Laisse chaque syllabe vibrer dans ton être renouvelé. Dis avec moi. Père céleste, je crois et je reçois ton pardon. Par le sang de Jésus, mon ardoise est effacée. Je choisis de me pardonner à moi-même, comme tu m'as pardonné. Je ne suis plus l'esclave de mon passé. Je suis un enfant de Dieu. La honte n'a plus de place en moi. Seule ta grâce demeure. Aujourd'hui, je commence une nouvelle vie, pure, libre et restaurée en Christ. Pense à l'histoire de cette femme, surprise en plein adultère, traînée devant Jésus, prête à être lapidée. Les accusateurs se tenaient là, pierres à la main, tout comme tes propres pensées accusatrices se tiennent prêtes à te lapider de remords. Jésus n'a pas nié sa faute. Il a écrit sur le sol et un par un, les accusateurs sont partis. Puis il s'est tourné vers elle et lui a posé une question simple. « Où sont tes accusateurs? Personne ne t'a condamné ?» Et elle a répondu « Personne, Seigneur. » Alors Jésus a prononcé les paroles les plus libératrices qui soient. « Moi non plus, je ne te condamne pas. Va et désormais ne pêche plus. » Ce soir, Jésus se tient devant toi. Il a fait taire la foule de tes accusateurs intérieurs. Il te regarde avec un amour qui ne juge pas et il te dit les mêmes mots. Reçois-les, ils sont pour toi. Le plus dur est fait. Le combat a été mené, la victoire a été proclamée, le pardon a été reçu. Maintenant, entre dans le repos. Le ton change à nouveau. Il devient celui de l'apaisement, de la quiétude qui suit l'orage. Ouvre tes mains, physiquement, si tu le peux, paume vers le ciel. C'est un geste de lâcher-prise total. Dans ce geste, tu rends à Dieu le contrôle. Tu lui remets le besoin de te punir, le besoin de ressasser, le besoin de comprendre pourquoi. Tu déposes les fragments de ton cœur brisé entre ses mains de potier. Tu lui abandonnes ton futur en ayant confiance qu'il est capable de faire de toi un vase nouveau, un vase d'honneur. Cesse de lutter. Cesse de t'efforcer. Repose-toi simplement dans sa grâce. Et de ce repos, laisse monter une gratitude profonde. Non pas une gratitude pour une guérison qui viendra peut-être un jour, mais une gratitude pour ce qui est déjà accompli. Merci, Père, pour ta patience infinie.
Merci Christ pour ton sacrifice qui a tout payé. Merci Esprit Saint pour ton œuvre de conviction et de consolation en moi, ici et maintenant. Merci pour ce sentiment de légèreté. Merci pour le silence qui s'installe enfin dans mon esprit. Merci parce que je sais, au plus profond de moi, que je suis pardonné et que tout est accompli. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde maintenant ton cœur et tes pensées en Jésus-Christ. Je bénis Tanus. Que ton sommeil soit profond, paisible et sans rêves agités. Que les anges du Seigneur campent autour de toi et te protègent. Que ton corps, enfin libéré des tensions de l'âme, entre dans un repos réparateur et une régénération profonde. Je bénis ton réveil. Que tu ouvres les yeux demain matin avec la sensation d'être une nouvelle créature. Que le premier souffle qui remplira tes poumons soit un souffle de liberté, et que la première pensée de ton esprit soit une pensée de gratitude pour ce nouveau départ. J'étends cette bénédiction à ta maison. Que l'atmosphère de ce lieu soit nettoyée de toute oppression, de toute tristesse, et qu'elle soit remplie de la présence tangible de la paix de Dieu. Que cette purification que tu as reçue rayonne de toi et touche ceux qui t'entourent, apportant guérison et réconciliation dans tes relations. Va maintenant et marche dans la lumière comme il est lui-même dans la lumière. Tu n'es plus la somme de tes erreurs, mais le témoignage vivant de sa grâce infinie. Va et ne pêche plus, car tu n'es plus l'esclave de ton passé, mais l'enfant bien-aimé du Père, restauré, purifié et libre à jamais. Amen.